Kei kauai tango hea marae I whangaparawa e tangi hiana a Jim Kingi kua hinga nei. E whitu te kaumātua tau te pakeke o tēnei kaumātua I pāngia e te mate wareware. Konei atu I te kotahi rau e 50 ana apataki I ngā pāpori I whai I ngā whātata e whakaatu ana I tōna ao. Nā he mea kapo nā tana mokopuna, tāna kai āwhina hoki nā James Kingi. Kai a mare haimona riki te rōna atu. He kaumātua I kanikani, aha kua tōna pānga ki te mate wareware. Ko te ao mate wareware o James Kingi I whakapāhotia e tāna mokopuna e James ki ngā mano I ngā pai pāpori. Hello. Oh, this morning he done it all himself. Oh, it's just blowing me away, man. He had beautiful manners with his breakfast this morning. Nō te whānau a apanui, Ngāti tamate rā Kingi, he kāmura, he kai meke I tōna wā, I mahi hoki ia mā te korowai hauara o hauraki, hei pau haumanu. Yes, my grandfather Jim Kingi. That's you. Oi, ngā mihi nui to the community, fellas are too much. If he's restless like this, there's always a reason, and we found out the reason and got him sorted. Whānau recommended us putting him into our home to help make our lives easier and let us move on with our lives, but nah, we all good. We love being here. I love being here. I wouldn't want to be anywhere else. Hey, Jim. Hei a pōpō tāpuke hia I te taonga o te mate ki te kuaha I whangaparawa. Mare haimona riki, te amārama.